kadi kambang jatue badare bungolado mulanya curito kadi karang hati di dalam didadue. Kadi bilang malah kini ceritanya tak jadi satu buah kampung jadi diulak pantai Camin Ado seorang malah anak gadi bungo kambang dalam negari kambang kanango kampung dalam pamenan matorang na banyak tambah-tambah na mudo-mudo. Coy itu kini melarang nagadi anak seorang tongga babel yang anak dimandi jo bapaknya. Iyo disabui namanya kini banamo sabai nanalui. Kalau dietong melainnya kini nambah namo sabai nanalui. Kok dicari baki bantunya kok potongan nindak ketinggalan. Kok dicari dari rambut sampai kampu kaki bungka setai tumi mandamai talu burung bati jerong copari padi di pinggang cokaranggonai. Kok di punggung mau jelabe batang mari berkata-kata tiga kata potongan mari sekata tunangan ruku sekata tunangan palu sekata dandam tak sudah di hati awan tak gantung di bawah talago cino bakupi ampir ambandang piang sipului padi mudo. Sadang mencari lalu awak leanta kunung kok dapet mamakainya. Kunung kok dapet melama matanya. Baitu sabai nanalui kola sanjo pai kasurau baitu banai lo inyo kan taat jo agama. Ndak pandai melak lain karajo pandai jo kawan samo gadang muli mani kucing dan murah ndak namburu urang sorang juo. Pamenan mato na mudo-mudo ado lakini di kampung tu ado pareman nanta sabui dalam nagari. Kalau dicari malah cari mana iyo siapa namanya kini. Nambah namo mula Pirgo Bandar Desa itu ketua pareman tu inyo batigo mula anak buahnya. Siapa namo anak buah Tamiang namo nampara tamu Tamiai namo nang kadu Tamia namo nang katigo. Pak de inyo
nambah 3 anak buah melapir go bandar desa itu kini badaninyo ado lapado satu hari dapik mupakat nyoba rampe baniek jae melaka sabainan hari ado lainyo tuma kamangece nyokaban mala diketuago kabake buyong tamiang sarato inyo si tamiang ba itu kini malanya sabunyo tamia mandangaju hari kini kita sudah dipikir kok dicari yo jalan lain mungkin dak yo malah kabatamu la barakali malah sabainan alui dan bau baelo acok yo tapi kini la sakit bana dak tanah di dalam hati dia kita barangke mulanya sanjo kini ko ari beko jam 10 malam naninyo jale balik pulang nang salari salamu iko biasanya antaan melayo di kawannya anta kawan anta jodohnya maninyo kini jadi guru maja malah disuruh maja orang kamangaji onang kawan namantaan tio ari kalau dicalik bana hampir sajodoh rancak juo lai sajodoh keduanya antado kini paretongan asaba balik sabaina nalui tatap pajatu maantaan di lainnya cuma maantan tapi kok nyampang beko iyo nyantan kita bunwe na laki-laki labie dahulu nampadusi to kabe to larian siapa namanya na laki-laki samo jadi guru inyo di surau tuba itu keceknya tu mapir go bandar desa kabake anak buah nambah 3 namanya malah pajatu kini banamo si buyang malin sultan indak lama mulanya antaronyo rundiang sudah kato salasai sudah pikiran melainyo kini bulek lah bulinya golongkan tipi lah bisanya layangkan indak kamano dole kabatenggang na memang itu karajo kanyo karajokan ndak bisa dindakkan lai rasola sakit bana di hatinya
Iyo batanyo awak kainyo sampai nanalui kato padi juo nanyo agi kalau di awak kato lapadi kok dinyo majo galak yu mencali galaknyo macam itu hati bertambah luko yu. Sadang keninyo melanyo si buyong tadi na rombongan nambah rampe tu mulai berjalan dari lapau dinanti malah di jalan tampik lalu sampai nanalu di mano malainyo beko lalu di sini nawak kama nanti ndak mungkin lai malah di indaan hari kini sa di karajoan itu kini malah dalam pangana kato sampai hati lah sanang dak tangguang sanang pareman maalun kini anak buah nambah namo malah buyong tamie sarato malah buyong tamia iyo joinyo malah buyong tamio itu bana malah kini nampirgo na bandel desa ndak tanggung sanang dalam hati mangkok banamo pirgo bandel desa kabancian urang di kampung kabancian urang nagari asado kaributan di dalam kampung inyo menjadi melaji latangnya itu bana melanya kini hari tapi melakini setengah 10 di nanti di nalangan indak lamo sesudah itu iyo ndak lamo antaronyo tampak lainyo sampai nanalui talita la balik la pulang ngadi dicalik bana malah nyato dipandang bana tapi anta iyo inyo anta indak bekona lain anta ambil sadangkan mulainya tu masa bainan alui nandara lata siro juo mulai barangke tadi dari surau olai malin sultan kanak mantan kece inyo sabainan alui biarlah ambo pulang seorang yodai lawak yodai balik seorang dak perlu bana diantan hari kelai tarang bulan dak takui awak doda balik seorang itu bana keceinya bangkonyo indak malah diantan nandara lai tasiro ju
tapi de inyo sabai nanalui nanati laila badata tapi manyabui malu pulo kini. Tapi menyabui mela malu pulo ala tibo mela dake mela inyo kini batamu mela pirgo bandar desa satu batamu jona ngadi bakato sinan pirgo tadi odangakan banala disabai nanalui kini ndak dapet do kece elok payambo main tei kato dangakan bana dinangadi pandangi laduya leya be cali laduya sekali ko antai ndak kabasu lai akeceknyo sabai nanalui odangakan bana lah di dapir gona nambo kini ndak kamalawan ambo padusi ndak badayo bagara tuan lah hari kini kola nasi bana di badan ambo larilah badan mati kini tapi nambo yodai sabananya jangan disiksa badan ambo. Bunga mati ambo ndak baadoda ambo larilah kini mati juco itu keceknya orang nanggadi biarlah mati yodai badan ambo kini. Bakato di sinan melapir go bandar desa kini coy kolayo disabai nanalui serakanlah kini nambo kandaan ba itu kece sabananya manuri kato ambola hari kini bakato sinan sabai nanalui danga diuda sabananyo bao lapangana kananelo mengucap laudanyo kini okanapo nanjanam udah cari nanelo banyak jalan kaditampu janda sampai semacam itu masuk rajam yodai badan awak kini. Mandanga kato melanan cuy tu lamari melabuyang tamiang satu mari buyang tamiang magaretang pulo buyang tamio labakato buyang tamia. Mulai sekalinya kini magaretang kanyo ambil tangan sabai nanalui kanyo pacian tangan sabala sorang mamaki sinan sabai nanalui meminta tolong karang kampung de awak molala nyopacian muncuang nyopako jokain kini de. Inyo mula sabai nanalui balik di surau kanamonyo jubakan masih laki yuo nyo ambil jubah masuk itu nyo kabik tangan kabalakang muncung nyo pakuk mula nanjo kain itu bana malakini nyo bao tari yodi kanalangan kini. Nyobao mala kanalangang maalun sinan malainyo tuma sabay nanalui di sinan baru inyo lama manyara baki ng satu karano nda ado raso salah
Pola coy ko bana nang katibo latita datang dari Allah nanawa indak lodo kamanyasa janjian tibo nyemae padoamu kini. Di sinan mulai nyo pareman tadi pirgo bakato bake sibupik kini ake nyo pirgo bandel desa manokan kini sabai nanalui lai ko ado pangakuan. O dilapekan mula kabe muncuang ba itu bana kece inyo baru mangece sabai nanalui danga diudah sabananya. Kalau nanambo mula kau dah cilakoi biarlah mati badan nambo ndak baa kini katoinyo kondak katabi kini nambana yoga. Iyo macam mela karajonyo ma'alun pareman nindak karuan pareman di sinan mela nang kurang aja ndak elok nang dibueknyo tumanyo paso mela si upiek tadi. O langsung laki ni dipakosa ba itu bana mela sabai nanalui dek nasib badan dirinya. Sadang keninyo malah sabai nanalui sudah lainyo dijahitnyo sudahnya namukan nanyo pabuek nyo bunuh mati samalam tu. Nyo bunuh mati malah samalam tu. Lanyo guliangkan saja ate gunung bagolek langsung kalura la tinggainya. Oh di lura la dalam modi la tinggal sabai nanalui babalik laki ni pirgo bandel desa barala galak balik pulang badara-dara galak tengah malam. Indah tabado melaksana hati raso kini dalam sarugo ba itu dalam pangananyo sanang hatinya nambah rampe. Sanang hatinya melaka ampiknya babalik pulang masa itu langsung kalapaunya pai minum ba itu kini badaninya nambah nama pirgo bandel desa. Indak tabado melaksana hati kita tinggallah badaninya dibilang mande bapaknya nasi upik sabai nanalui hari lewat jam 10 lekana menjalang jam sabale nanti balun yo tibo mande jo bapak lamangan tu tapi walaupun mato lamangan tu
nandara tak sanang dari sanyo. Nandara tak sanang mela dari sanjo ba itu bana mela mande jo bapa tumpak kapado bapaknya sabai nanalui sarato mande kandunginyo labada tak dari hati anta kok takui sabai pulang anta mangkonyo sabai nanaluinyo indak pulang anta do orang kini tamu baru tibo di surau pe mengaji dek lama-lama takui pulang biarlah kita calik nyo ke surau kita tanyakan ke kawannya antala pulang anak awak anta ke mana badaninyo. Oh satu tasabui macam itu di santuang rumah masuk itu turunlah mande jo bapaknya langsung ke surau yona mandekan ruang kini. Langsung ke surau malah mandekan ruang iyo lapai mandi jo bapak talita talete jo kacang menjalang junjung talita taele bantu alang menjalang gunung. Sadang keninyo mandi jo bapak anak sorang nengka namonyo lalinju raso pasandian lapatuinyo tibo di rumah ba kok kini balun tibo antapo la sabab karanonyo ba itu dalam pangananyo tapi na bapak tariyo tibo di surau badan liyo. Satunya tibo dalam surau naninyo malin sultan tadi bekabatulan talalai balik pulang sadang di surau ya di duduk jua baru. Sadang di surau malah duduk jua rupanya malainya sadang duduk tampak bapak sabai nanalui satu tampak mandekan uangnya tersirau darah malin sultan. Bakato sinan malin sultan gak came ambo mencari ayah gak came ambo memandang mandi ba aku kini nanta jadi ala kok tibo nyomai sampai di rumah kini. Ala sampainya kini di rumah itu lakato malah badaninyo onde nak kandung malin sultan itu mangko kami kamari mangko datang kadakean. Oh itulah sabab karanonyo la jam sabale hari kami pandang sabai nanalui tak jo pulang kami tadi menyangkoinyo ko ado malah tamu baru tibo nan datang ke surau iko. Odek lama asik kama ngaji datang tu hari lah malam sangko kami kok takui sabai nanalui pulang mangko basonsong yo mali. Oka surau koyo nae di mana lainnya sabai nanalui. Ndak ada sampai donai balik pulang Jabarat tadi balik ndak ada dona tiba di rumah yonai.
Tadanga kato mela dari mande pane sekali malin sultan kini coiko mande sabananyo ko iyonyo indak sampai pulang ati ja tadi lah badata sabab nan 2 hari nan talampau inyo ado manyabui bake ambu baswacuk bana melanyo pirgo mela bandel desa bertanyo-tanyo bake inyo acuknyo ambil di talalu coy itu bana mela katonyo kini tuma kini mande jo bapak babalik lah pulang mande dulu biar mau cari omai sampai bertamu kini dia mau cari malah sampai bertamu sampai basuh joinyo sampai nanalui indak tangguang hatinya malin sultan indak tabado pane hati tekana-kana keceinyo ode awak mande indak dalam pangana kece awak indak kamanyuli sangkuati indak do kamanyaki ruponyo mungkin kata jadi tapi nanawak kini balun manuduinyo tapi di samping itu mande tanang ambo salidiki malah sampai basuh ambo cari ba itu kato oh malin sultan mande babalik malah jo bapaknya langsung babalik dia pulang dituju rumah tengah malam sedang berjalan malah keduanya menangi mande tengah jalan ke manoinya oh jadi nyosurkan jadi oh indah tabado dona angiati upik seorang kesayangan kami pemenan urang nagari tua muda nak urangan sayang kunun kok mandi dengan bapak kamano lagadi kamande cair hona kanduangai jadi lambik lamu mandi jo bapaknya kini berjalan lah tiba kini di rumah satu tiba mandi jo bapak nan di rumah manangi juo denang tangan rumah oh jadi
Bakato la mandi kini jo bapaknya kamano lalai badan awak kok nyampang lah naga dimati tanah dipijak nala taban tampik bagantung nala putui harapan awak iyo inyo nyetuane itu bana kecek mandenya jawab dia sabainana lui jala dikato-kato ju jan carito di pawanya hati dan bertambah angin. Hati dan bertambah malai boyu jala disabut-sabut jole kece inyo baranti mandi mengecek baranti bapak bakato hari semalam-malam itu ndak namu lalu do mato mandi di mano mato kalalo anak gadinyo balun pulang coy itulah nasib mela badan kini kita tinggal mandi jo bapak to bilang sina ninyo malin sultan tumpak kepado mela malin sultan hati na nindak namu sanang besok pagi langsung nyo cari di langsung cari melabari sueknya cuy tu banala malin sultan nanti bertambah paneju nan niat di hatinya indak kesampai lantaran orang siapa banala orangnya sekejam itu langsung cari mula di malin sultan tiok naraminya lah duduk-duduk di lapaunya lah bamanuang-manuang ado kawan menyapu malin sultan lain bana manuang malin sekali kini keceknya malin sultan ba alo indak kaba manuang pamenan mato nanda nampak oma Tagala laurang salaponyo kalau naninyo malin sultan salari salamuiko ndak pernah mengecek bantu itu tambah-tambah di dalam lapo kurangkan banyaknya namandanga tapi ndak raso dinyo dole tetalai ba itu kini malin sultan mangkok sampainya mengecek semacam itu nanyo intainya memang ada pirgo bandar desa di dalam lapo coy itulah kato malabadan inyo tumpak di inyo pirgo tadi tadanga kato si buyong kini tadanga malin dinyo kamangece mulai tersinggung perasaan inyo dalam pangana pirgo bandar desa beko malam iko dibunuh enak samu hilang kadu
Nanari sesiang itu Iyo pikir di malin sultan Nyo lalu nyo manongkan Kok nyo calik pado garena Raso-raso iyo nyoki Nak kamalese do takwa awak la jale inyo nambaula Jale inyo kini nampunyo laku ba itu dalam pangananyo Tapi sanjo beko ambo turui ba itu dalam kananinyo Iyo dalam hati sabananyo Itulah nyo niatkan di hatinya Tapi naninyo melapir go tadi Memang laba niat pulo di hatinya Beko sanjo inyo dijapui kini Boleh selamat bana badaninyo Nak sanang awak di nagari Ndak banyak ju carito Ndak ada lain kadidanga Ba itu kecek pirgo bandar desa Indah lama sesudah itu nanari sehari itu Hari batambah yo patang juo Hari patang batambah sanjo Nala sanjo hari itu kini Naninyo lamalin sultan indahnya duo kanda ala Dek sabai ndak ado nampak indah basuo Sabai nanalui di mano lura nala busue Rimbo di mano nala busue Itulah dalam kini panganannya Indah kasuraunya sehari itu Laki sanjo tu pakaiannya Baju hitam Sarawak hitam Baju hitam malah Sarawak hitam Itu pakaian nanyo pakai Ba itu kini nasibinyo Nasib buyang lamalin sultan Tindak lo kanyo duo kanda ala Basobo kini dak kalari Batamu dak kadilaan Ba itu keceknya kini Mulai melangkah dari sanjo Sudah maghrib inyopai Sudah maghrib mulai nyo malangkah Mulai barangkit dari rumah Nyo kaban kamandenya Nanyo sabuikan kamandenya Ko ada orang mak beko nabatanyo Katokan nambo kasurau Ba itu bana keceinya Sababnya ba aku ba itu Mano tahu kecek malin sultan Nanta lainnya Ndak mati anta ko inyo Kini lari kini kok pulang Basobok rumah awak Kok batanyo mande kainyo Boleh ditanya malah sabananyo Boleh mande manunjuan pulo Baso awak pai kasurau Kato sampai nyo lapai Iyo boleh mande dan came juo Mulai barangke malah dari rumah Diayun letang samo lanjut Diayun langkah samo jarang Ndak tanggung pane hatinya Kalau nanari saat itu Nan malam samalam itu Tumpak pado malin sultan Indak lonyo kini takwi kamati Basobok lawan nyo ndak lari
itu dalam panganannya cie dua ndak kadietong sampai 3 sampai lah ampe indak lo badan karagulai pola nasib malah itu nengka mambunuh larilah keceknya kini bajalan mai gaega hari bertambah malam ju nanawa kini sudah minum iyo kan dua dari rumah mandi sudahnya minum kajo matang selesai kini malah badan diri barangkit tadi sama seorang lah jauh kini tinggal tumpak kapado malah badannya kini nyolayokkan pandang nan jauh nyotukikkan pandang nan nampit satu mencalik kiri kanan memandang suok jokidang nampaklah orang kini di nangkalam lah nyopa bulik langkah kini lah nyopa kata langkah 3 langsung nyoturi di malin la sultan di lainnya todinya basonya seorang dek lain seorang sama seorang langsungnya turi di malin tadi nyato dinyo malin sultan baso iyo pirgo bandel desa Sato tibo mengecek kini malin sultan kini cuiko diang pirgo jale-jale di mano sabaina nalui di mano mola kini sabaina nalui kalura manonyo ang campaan kautan manonyo ang tinggan itulah tanyo darinya carito yan mola malin di pabanyak kini ang kana mati pulo jadi yo ang namambunuh pirgoy sabaina nalui memang yo ambo namambunuh kini ang kadang bunuh pulo ba itu kecek pirgo bandel desa mandanga kato mola nanco itu nyopaca paca langkah 3 nyelo suri bawa tanamnya jambu bantu kawasiang maalun sinan malin sultan ninyo kan bantu orang pandeka bantu orang hebat sabananya ado-ado saja malah nama nunjukan tabayang-bayang langkah kasadonyo kok baraja balun mencubo tapi lah Tuhan menggaraan tampak dinyo langkah kasadonyo tibo saja perasaan diri naninyo kini malah pirgo bandel desa lah datang malah nyo kini pakai pisau nyo tu kini nyo ancam malah nyo malin sultan yo di pirgo yo pisau nyo kanyo tantangkan ke badannya lanyo kaja melayo malin sultan iyo de inyo pirgo tadi de inyo mela memakai senjata tajam kanyo kaja kanyo baenya
Ponyo mala golok na nyobao de untung takadiala de inyo kini malin sutan lai batolong padoala bako katenggi nyo maranda bako karanda nyo manengi bakao luri nyo ilaan. Itulah kini mala badan ninyo lanya cubo kini kababali la ganti kaja kamangaja sampai batamu patangangan inyokan tangan kaduonyo barulah pegang tangan kaduonyo nyopaci are melati bayo balik la mulai kini kabacaka la ganti baik kama baik la ganti lambui kama lambui baik itu kini dipandang la ganti ampe mampean bagolek-golek tengah jalan. Nagari mainda melaki ni rami kampung nyolangang baru masuk itu balu nado orang na lalu linte di sinan tampik memang suni bana indah ado orang nangka manolong lah dicali melaki ni dicali cakak kawa jadi dek malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadirai payah pirgo dek malin koi payah dinyopirgo malah di malin sultan baru meminta tolong badannya datanglah kawan. Nambati golata dia ini Lekanyo bunwe melapir go bandir desa la sadang di hatinya malin sultan tangan kan tibo di marinya nan suwo kama maci pisau lekanyo hantam masuk itu batu la kawan nambati. Kadang batunya orang baru datang maingong sekali mula badan malin sultan nawak maingong lawan tibo la basamu orang membaiknya. Bersama mula orang membaiknya lanyo pagaduan mula malin sultan awak seorang orang barampik batigo na baru tibo agak lainnya buyong tamiang saratoinyo mula buyong tamio katigo mula buyong tamia ndak tanggung lapik tangannya kurang pareman karena monyo dia. Itu bana melanyo kini alanyo bae bersama-sama sampai naninyo malin sultan dak dapat balik masuk itu awak seorang orang barampe sampai nyokabe malah tangannya kini ba itu kini badaninyo lanyo elo malah ke puncak gunung katampe sampai nanalui
Sampai mula sampai nanalui kasinan bana di bawahnya tiba kini malah di atas gunung ba itu nasib kok dicali badannya kini malin sultan. Tak bisa malah digari lai bantu cukup bayang sudah digulai lah layu badan kesadonyo lah banyak darah nang keluar. Indak manggari malah badaninyo nananguk tak mandate lai tumanyo pandai tuma malin sultan bantunya lah mati bana. Satunya kini bantulah mati. Ala wakato melapir go bandel desa tulaan sajo kaluratu boleh batamu josi sampai dia. Boleh bertamu malah sampai nanalui ba itu katanya kini rupanya sudah kecil dari ketua lanyo tundoan malah di pareman langsung bagolek malah malin sultan. Satu bagolek malah malin sultan ninyo kini tiba di lura tak tanggung jauhnya lura balipek-lipek langsung ke lura coba tu bagol yang dari gunung. Anta tuang sedang menolong anta dipimpin dinan satu mayo lai tibo kini di lura iyo lura dake anak air dapik sekali kedinginan. Satunya tibo tapi air bagolek babuju sama seorang badan tak bisa digari lai tak kalau malik. Masa itu dia tak kalau kini malah malin sultan ba itu kini nasibnya sedang tak kalau malah badan diri de untuang tak kadialah. Sadang keninya bagolek sama seorang babuju di dalam lura antale kini apa nang kata jadi rupanya si upiak sampai nanalui. Tumpak kapado malah sampai nanalui matinya itu keadaan mati tapaso maso itu tumpak deinyo sampai nanalui bakal jadian. Oh badan ni kita bilang malahnya kini nabanamo malah malin sultan sedang tak kalau masuk itu. Oh badan nindak terasa sakit lai badan dirasa kini lah sihat lah lama lalu dirasa.
sadang takaluk malagadang bana raso bamimpi badaninyo raso bamimpi malaelok bana raso batamu sabainana lui di mimpi sampai melainyo tasinta satu tasinta melainyo malin sultan satonyo tasinta malah dari lalu badan indak teraso sakit mencalik malah kiri kanan raso adojo lawan dirusuknya mencalik suuk jo kita dilayukkan pandangan jauh ditukian pandang nanampi kironyo tampaklah sabai nanalui duduk joinyo bahadapan tasiro darah di dado onda ado takwi do malin sultan onde dek kandungan sabai nanalui kamari malayo dibuangnya kini kamari lakini adik dibuangnya ba itu malah katonyo kini tapi kini dia kita lah batamu dak disangkolai dolai kabasu indak tantu baso kawatamu oyolah mujo bana le badan ambo untunglah ambo dibunuhnya untunglah badannya campaan batamu kini jodek kandung kondak kamano oh udah cari jodek itu bana keceinyo kini sadang kaninya malah sabai nanalui lanyo galak malanyo mandangan galak babeda dari dulu baru batanyo sinan malah malin sultan ba aku sampai dia macam itu oh indak kok kini malah sabai nanalui bakato sinan badaninyo memang yo ambo dah kini sabananyo tapi awak yo dai babeda alam kini coy itu bana malanyo kini apola keceknyo sabai nanalui nanambo kini dah macam iko ambo taniat dari hati kondak nanambo sajak mulai laye kaduya oh sajaklah tahunya di agama dak baniat lai dodakan ambulu dak ado dole niat kana jahit tapi tapaso keadaan awak coiko oh nanta jadinya dai bisa jauh badan awak dai bisa jauh malah badan awak ba itu katonyo katokan kini coiko dah sabananyo selamat udah kini balik pulang tu mana nambo mairiangkan obat kato sinan malah badaninyo keceknyo malin sultan biarlah namu ambo dia malin sultan tapi kini nambo kaban ambo yo dandam bana kapareman kaampiknyo melambo dandam bana pastinya dandam bo balen kondak bana dapik bataram-taram
di mana malah besok tak kicue na nambu tatap balik dandam ba itu keceknya malin sultan. Oh kini coy koda sabananya na nambu baniat dah dari hati tak mukasui kabajai saja dulu tapi tak pasuk keadaan. Sasalan gadang nyoda badan nambu ambukan balik nak kaduya mati di lura badan nambu itu bana keceinyo badaso bana oh pare mantu yodai ndamo sangko kacuiko yodai. Dado melambo kamanyangko bakato sinan malin sultan kini coiko didek kandung biar lambo membunuh pare mantu nak sanang bana tiambo. Oba itu malah keceinyo sadangkan waktu itu naninya malah waktu malahnya kini coiko dah sabananya. Di mana saja malah udah batampe na nambu tatap malah paidu. Di mana udah kini kababayo na nambu tatap menolongnya. Oba itu keceknya malah iyo sampai nanadui bakato sinan malah badaninya keniyo malah malin sultan. Tumpak kepada mulanya sampai nanalui panik bamanu ngakaba manu nanya calik lah malin sultan ibu hati lah mancaliknya nambah katonya malin sultan kini coiko lah didik kandung. Ambunan indah rila sabananya adik katinggal dalam rimbo takui bertamu jorang banyak ambun dak takui doda keceinnya. Oh ambu keniyo kapulang dulu tapi ambu dai lah batu kalam ba itu bana keceinnya tapi samantang kok ba itu. Ambo kini dah nambakat toko haru ambo malah masih lejayo juo iyo lai bisa jawe menjawe lai bisa tanyo kabatanyo. Oh kini coy itulah didik kandung nak lape dandam jo pirgo bandel desa masuklah haru adik ambo sampai ikan. Oh dandam mati di itulah kato malahnya malin sultan de inyo si upiak sabai nanalui de iyo sayangnya cedolu juo la inyo tahu samo tahu dan ade udale sabananya tumpak di badan diri kita karajo awak dah sajak dulu ndak patui jadi bantu iko tuane. Nan salah jali urang membuik jahit pada awak
Kok nyampang matilah badaninyo kadiseso di neraka badaninyo awak ndak salah dedi. Kepada laut dia kan sedangkan inyo malah sampai nanalui sampailah masuknya ke tubuh si buyong malin sultan. Sedang de inyo malin sultan de inyo lah tahu bahasa itu nak takut lain di orang lain berniat di dalam hati dan Nabi kan pirgo bandel desa dekan duhai. Tapi kini dai kalau itu nanawak dai kini badu berjalan udah dinarami. Ambo mencari jalan langang pabilo payah badan muda kok sulit kini membunuhnya. Di mana kini malainyo tampik lari ke mana bana ke mana kalau nak badan dah diri ambo lalu angin lalu ambo dedai. Lalu angin yodai lalu ambo ba itu bana keceknya tu masa bainan lalu. Mulai berjalan mulainya sawakatu itu berjalan kini dari lurahnya tampu leriang dek maling sultan raso berjalan tak payah bana. Antas siapa lagaan jadi kini nama nolong kok berjalan dak tarasolita nan di jalan tak jauh bana detuene. Rupanya melasa waktu itu indak guna dirantang lama kita bilang mandejo bapak dia murang di nagari lah banyak cerita orang lah banyak kabar-kabar kawan. Tiok narami lah orang sadang duduk lah banyak kecek kamang ecek. Cerita orang banyak bermacam-macam nanti sabu. Dahulu melaka banyak kecek orang. Anak mandi melaju bapak tu nambah nama tu masa bainan alwi. Hilangnya ndak tentu saja. Tiba-tiba malah seminggu kini lah hilang lo seorang lain. Nan hilang malah kabar-kabarnya. Bagi kawannya jua sabainan alwi. Kasurau sama kasurau. Ada muka sui keduanya. Tapi muka suinya memang baik. Pajatulah hilang pulau. Siapa anak nama gue ulah dia.
lapo bana laga apunyo karajo ndak jale diawa urang nambah tangka ndak tantu diawa urang nambah gaduh. Banyak cerita urang di lapo-lapo tapi naninyo tuma malin sultan. Baru-baru sabaina nalui ndak basuh cukui hari ketiga hari nyoba manung-manung duduk di lapo. Itulah kece urang nambahnya. Ado sabagian manuduhnya si buyong malin sultan nama bunuh sabaina nalui di itu bana malah badannya kini rupanya malah cerita orang kampung malah sabananya dari siko kasinan macam-macam cerita kawan. Kini lah banyak orang takut-takut nambah jalan-jalan tengah malam. Jame kailang lanyap saja bah itu cerita kawan. Gak pada-padai lah berjalan malam. Memang ada juga cerita orang sabagian. Mungkin Virgo nama gue ula karena inyo nampareman di dalam kampung. Tapi bertanya kayaknya orang bitakui ke Virgo bandel desa. Orang ndak namu mananya karena dia urang dak nama malah kabatannya itu kini malah sabananya. Tapi nang kini ko malah didanga-danga abiari sari itu ala sapakan antaronya. Sapakan malah sesudah itu naninyo tu masih buyong malin sultan. Baduo joinyo tu masih upi sabaina nalui. Tapi naninyo sabaina nalui. Di mano malin sultan naninyo latibo pulo. Indak tampak do di urang banyak. Indak kaliatan di urang lain. Inyo kok datang membunuh sajo detuene. Itu bana malah badannya kini rupanya malah si buyong malah malin sultan. Malah tiboynya kini di nagari. Tapi kok datanglah ke rumah mande. Kok tibolah ke rumah mande kandung. Tumpak kepada malah badan awak. Iyo langsung ke rumah mande. Tapi kok langsung malam kini. Kaliatan awak joinyo tuma Virgo bandel desa. Langsung inyo malah kalau den bunuh. Ba itu keceknya kini. Jadi naninyo si buyong malah malin sultan. Babalik ke rumah mandi. Hari nan sadang tengah malam. Malam tu tibonya di rumah mandi. Batangi-tangisan jo mandenyo. Kece ama buyong dak pulang dona kecek mandi melaba itu bana bakato di sinan malin sultan danga di mandi sabananyo nanambo maindak juati sanang dandam tak lape dan kapirgo bandel desa. Awak mencari mula sampai nanalui bersobok jo inyo melayu di jalan. Rupanya inyo nama bumu sampai nanalui. Tapi hati awak mak tak sanang sampai kini.
barisuk siangnya wak dan cari biar mati bekalang tanah omai. Sadangkan naninyo malabuyong tadi nambah namu malin sultan lasanang di rumah mandi labadua elok mandi kandung basanang-sanang mandi samalam tu kita itong lainyo tu masa baina nalui langsung inyo ke rumah si Tamia malam tujuh inyo datang. Tindak tantu saja inyo tiba di dalam rumah. Satunya tiba di nang kalam. Lampu padam marilah malam. Inyo jagokan melabuyong Tamia. Satu tampak sabai nanalui. Tapat dia meminta tolong dia. Yuta pakik malainya tu kini meminta tolong buyong Tamia tapi lobok melatang malam tekajui urang badakatan. Urang tekajui badakatan latibo lah urang ke dalam rumah. Rumah kan lain tak nyosantung lebih tibo urang na banyak. Latarang hari dipandangi. Ndak ada tampak dos orang lu. Keceknya orang na banyak. Bamimpi yang kini buyong Tamia. Sinan bakato lainnya buyong Tamia. Indah ambo dopak kawa mimpi. Raso tibo sampai nana luyopa Itulah kato melasa bananyo tulah jali basoyo mati mapak sabena nalui le jadi antunya pak datang kamu tadi ba itu kecek si Tamia. Kau ndak capek lapak tibo malah kanyo bunuh lepak badan ambo. Ndak tanggung penyang-penyang kukunya dopak lah kanyo dah bae ambo jo kukunya. Malah kanyo bagi ambo kanyo bunuh. Untung capek nantarang datang. Inyo hilang datang tu saja dopa Urang sadang mela banyak cuy tu naninyo kini melanyo buyong Tamia memakik-makik minta tolong tampak dinyo tu masa baina nalui. Mai tu inyo pa aba itu bana kecek buyong Tamia. Di urang dak nampak seorang dua dinyo boleh tampak sabaina nalui. Iyo ndak tanggung malah takwit-takwitnya. Kurang tak ada do nama nampak. Dinyo boleh tampak yu. Dinarami tabayang yu. Demai. Dinarami melata bayang juo sedangkan nanurang nambah samu pajakula dape igilonyo pajakku dape dibayangnya nambah itu kecek mekini antara inyo kadoto. So itulah kecek malaurang badakatan kondak japui lah dukun dalam kampung dah dicari-cari dalam kampung dicarilah orang nan santiang tumpak kepada malaurang badakatan lebih datang orang di mencari lah banyak dukun nanti dukun
pai ngola datang pulo detuene Coy tu lebana malabadani nyo sabai nanalu saki hati nak tanggung pane hatinya ruponyo naninyo sabai nanalu tumpak kepada malabadan dirinya ruponyo nanari semalam itu orang kampung tu indaklah ngalo sakulil yang rumah kami Tuannya sakulilnya rumah tu kini nan orang tak lalu do sampai pagi hari badaro darang siang nanari lah siang mula dipandangi rupanya mula buyong tamia lah disabui mula di kawan-kawan oh apa keceknya mula buyong tamia iyo pasti waang tamia juambo ba'a kona aduh iyo ado malainyo sabay nanalui mangapo ambo ndaknya turui ba itu keceknya buyong tamio ba itu kini nanyo sabui sadangkan mala buyong tamia oh bakato pulo macam itu kok nyampang yoinyo nambah kejadian kok nyampang inyo sampai nanalui kok iyoinyo jadi antu patwinyo turui badan kita deh patutnya jalan malah badan awak ba itu katanya kini ambo kaban kalau nan itu nang sabui ayalah nang tuma sabananya ba itu katanya malah nyokatokan hari bertambah lah patang hari patangnya laba balik baik ke rumah sorang-sorang nambah itu nyotu kini nantamiyo jositamia Allah babalik kini ke rumahnya sarato malai nyotu kini nani oleh orang gadang tadi lembaga dalam nagari Virgo malah bandel desa ba itu kini nanta sabu itu cerita malah sabananya rupanya malah waktu itu naninyo tumayo si buyang letamyo tadi inyo tanyo gadang bana bakalabian bana malah kini nanari malam sudah itu naninyo
Inyo si buyang maling sultan berjalan sanyo dari rumah. Mangecek jo mandi malakan buang inyo. Ambo mandi pai kasurau itu keceknya kini. Ko ado beko orang datang katokan ambo pai kasurau mandi. Katokan ambo malayo kasurau ba itu katonya kini kecek mandelai yo pulo manolo inyo malin sultan nindak kasurau do badan inyo atinan sadang yo pane jugo awak lai malanyo elok tapi kan urang kabajae 50 wati kasanang talampu bana sabawa itulah kecek badaninya. Satu lape dari rumahnya indak lamunyo dari sinen tibola inyo di nakalam labatamu inyo sabai nanalui masuk la sabai kamalin sultan di Inyo berjalan Melayu malin sultan tari berjalan masuk itu tapi raso badannya kini raso laringan saja badan diri ba itu inyo malin sultan so itu kini malah badan inyo tumpak kapado lagi ni jo rupanya langsung lah bikini baik sekali berdua-dua langsung ke rumah malanyo si Tamiang. Tamiang malah nangka diturui sudah itu baru Tamio sudah itu malah baru Tamia itu keceknya Melayu malin sultan baru bakato Melayunya si Upi. Odangakan bana ada malin sultan dak baralurang tu kita turi nanambo hari malam tadi dah datang ke rumah si Tamia ba itu keceknya kini sadang badukun bana arang di sini kita masuk hari malam kini ke rumah buyong Tamia disampaian aja malam kini udah marupo di hadapan. So itu bana malah keceknya kini ia udah marupo di hadapan langsung lagi ni ke rumahku nanari sadang tengah malam hari malam samalam itu hari nan hujan pulau sajak sanjo patui berjalan lah badan inyo tak basahnya kena hujan ba itu kini melasa bainan alui langsung masuk malah ke rumah tu ke dalam bilik tempat tidur sedangkan buyong si Tamia sedang baguliang di tampeknya tekaluk bana badaninya oh dalam tekaluk jadi bana baru kan tiba lainnya malin sultan picik tangan masuk itu nyo jagoan bana elo-elo lanyo jagokan bana elo-elo satu lah jago malah si Tamia duduk sekali badan ninyo di hadapan ninyo tumayo malin sultan baru melawan lah badan ninyo satu melawan lah badan ninyo mulai sekali melaka cakap satu kataga baru si Tamia badiri taga sampai nanalui
Ndak tanggung mula bunyi galak si kakak tabang ba itu bana melanyo kini bunyi karuntu bumi ala ba itu bantunya samalam tu olanyo sembanyo mulainyo si tamia nyo paci kini si tamia dak talok ba bumi lain sadang keninyo mula tamia tadi tindak payah bana membunuhnya nyobae jo kuku panjang nyobaci sajo mari kini tindak babuni mala sakete ju mampe-ampe mala badaninyo matilah kini si tamia matilah badan dirinya bakasan kuku di marinya bagolek ditampek tidur pailah kini malin sultan dia bayilah kini malah malin sultan sarato inyo sabay na nalu hari malam berjalan ju tapi ndak pasakan hujan namun inyo berjalan kini hanya 7 rumah si kamio satunya 7 malah rumah tamio ba itu kini malah badaninyo satunya 7 rumah tu kini masuk sekali dalam rumah satu tiba di dalam rumah langsung ke dalam bilik dalam tarik ke tampik tidurnya rupanya lampu sedang tarang naninyo buyong tamio inyo antaro lalok jo jago tampak bayangan dinyo orang baru datang nyo nyalangkan mato di tamio kironyo tampak dinyo tuma malin sultan duduk sekali badaninyo apalah kato mala badaninyo ang mala malin sultan kironyo ndak mati do badanang ang juo na mampatakut si mala buyong tamia kok joambo ang dapet lawan so itu bana malanyo kini joambo kini yang dapet lawan inyo mencari lah malin sultan tapana sajo kata mio inyo hadapi jale-jale rupanya sedang mencari kata pana bantu barubah dipandangi barubah bantunya malin sultan kini dipandang sampai nana alui dipandanginya malah sampai nanalui memaki sekali malah buyong tamio meminta ampun malah badaninya ampun ambo sampai nanalui ambo nanindak do kabadoso ambo dipaso di ketua tapaso juong lakuan jangan dibunuh ambo sampai nanalui ambo ubai sikap ambo kini ambo bayi malah sipan ambo naninda dole kapai denyo pirgo malah bandar desa kami tahu karajonyo kini basola salah na kami denyo le nak kapai baru naninyo tuma sabai nanalui matola merah dipandangi mato merah kuku la panjang nyo kaja sekali buyong tamio nyo sembah badannya kini
Lanyo sembah mula badannya kini dak dapat manggari lai. Adang-adang tampak maling sultan dan adang marupo sabaina nalui badan kini nyopacinya. Mari nyopaci mula are-are dua bala tangannya memaci mari kaniyo ndak dapat manggari lai. La mati pulo di yang tamiyo kini. Nyala mati mula buyong tamiyo ba itu bana mula kini. Nambah kasan ado mula di marinyo ba alukonyo mula buyong tamiya so itu juo si tamiyo. Lanyo bujukan ditampek tidur, laba golek kini ditampek tidur. Kaluainyo dari sinan langsung ke rumah yo di si tami yang kini. Langsung ke rumah mula si tamiang bajalan ninyo tu kini bajalan ninyo le malin sultan nang kabajalan walau inyo le kabajalan nang si upi sampai nanalui di mainyo di manuinyo di mamalin di sinan sampai wa itu wana malanyo kini badan menjadi satu. Badan dua malah menjadi satu. Begitu kini sabananya tumpak kepada mula badannya tadi langsung naik mula ke rumah asal ado tampik lalu angin laluinya. Iyalah dapat kini tampik lalu barulah tibanya dalam rumah langsung ke bilik si tamiang. Langsung inyo mula ke bilik si tamiang. Satu tiba mula di dalam bilik. Itu kini sabananya rupanya mula buyong tamiang. Inyo kan sadang mula lalu bana. Tumpak kapado mula malin sultan. Nanta kini nanta jadi. Awak melangkah dalam bilik. Tentu nang kadi lajang. Kalajang botol di kakinya. Centang parenang melanang tadanga. Kata sinta kini si tamiang. Melayangkan pandang masa itu. Tampak sekali mula malin sultan. Satu tampak dinyo malin sultan manggaretang sekali si tamiang ikuang tu malin sultan ang yuona datang ke rumah Melayu si tamiang ang bana na mengganggu orang. Oh balulah sanang hati yang kini kena mati bana badanang. Iyolah kanak bakirim banang ke akhirat rupanya ang basi ibu-ibu. Coy itu malah keciknya kini sadang keninyo malah masa itu. Kalau dicalik malah sita buyong inyo pai mencalik rambut tampak di lereng pandakian. Dan inyo si buyong maling sultan bamanu-manu. Inyo bapikir tentang itu.
acaronyo mematikan itu dalam panganannya sekaliko baru katokan mano dia melasitam yang sampai hati yang kabake kami baduo melanang bunuh ndak ado ibu seketek ju bak membunuh melah binatang lapir. Oh itulah kato melah sabananyo ndak ado sopan yo santun ndak ado kasihan nang seketek ju kami nan urang tak basalah jago baliknyo. Oh nang katibo yang nak tahuan disakiti nak terasolo diang padi mati itu bana di malin. Itu malainya tu mamalin tadi tidak dihitung dalam bana nanari samalam itu rupanya malila mencali matola mulai kini merah mato merah kalau dicali. Mato merah malah kini dipandangi lah biru mato maso itu mencayo sampai malah kata miang tak pakai sinan tamiang. Oh satu baru bantu warna mato naruponya mulai baru tampak sarupo yo die sabai nanalui kini. Manje malanya kadinding meminta tolong kau orang nang sabala. Oh tolong orang kampung tolong onde hantu di rumah bola tibo kini dalam rumah. Indah tanggung pakainya malah kini lari duit orang badagatan lati bolo orang sabala rumahnya calik langsung ke rumah. Cari langsung malah kata rumah lebih tiba di dalam biliknya dapat si buyung tu masih tamiang inyokan sadang seorang diri. Kau bakato malah orang nanti bo tambah nantu ai pulang kini tamiang ang dak tahu saja ketik disadar ang dak mengarati dak tahu mengucapkan kini sampai memaki saja macam itu atau bermimpi kau badanang cuba jalekan pakai kami apalah keceknya sitamiang. Indak bermimpi dopak badan ambo ndak ado bermimpi yo ndak ado dopak ambo bermimpi yo sabananya pak antu nanti boba itu katanya kini orang kan ado pak sabalun melakini ado lah 2 minggu nanti lampau berdua orang paknya nanilang para tamu sabai nanalui kadua malah si buyung malin sultan ilang dak tantu malah di nagari kok rimbo dak tantu tampe diamnya dak jale kubur tampe bakubunya sampai kini balun takana malah kini baru datang kamari yang tapolo kok ambonya turinya. Oba itu bana malah kecenya napa mungkin tak percaya sabantako bana nyopae nyodisiko kini. Coy itu bana malanya kini nanari sasiang itu
hari siang melanyo kini ruponyo tibo laurang karumatu tamiang balun dapet pembagian. Sadang bacarito bana pagi-pagi datang laurang kamanyabu tamio melajo tamia mati dak tantu. Ona mamunu yo di ndak tantu matinya dona membunuh tapi kasannya sama saja. Bantu batenya kan kuku sama di mari ditabue. Cuy itu malah cerita orang lah datang kami yang kini jenyo pirgo bandar desa mencari kawan lah mati. Mencari malah orang na mati lah banyak orang na datang macam-macam kecil orang yolah macam-macam le di kampung kita kok orang hilang dak tantu iko le tampak koma kubunya. Tapi anak-anak Melayu mandi jo bapak tu ndak jale dia awak kubur sampai kini balik di surau nyola hilang ndak ada bangkai domai kabatamu kini. Dek banyak cerita orang cuy itu menjauhi sinan sitami yang kan itulah kecete atau orang banyak nama dana ambo tahu bana kejadian ko. Matinya melatamiak jutamio pajako mungkin yo matinya ala jale ikuan tu komana membunuh iko kejadian memang sama kukunya sarupo saja. Matinya melanya lataan pulau elo-elo ba itu keceknya buyang tami yang saboknya ba aku ba itu malam tadi ketampe amboy. Malam tadi malah ketampi ambo ba itu bana keceknya kini sedangkan malah sawah katu itu. Kato sampai malah menjauh si buyong pirgo bandar desa. Kalau ba itu cuma kejadian jago lo lalai badan kita lah katibo bantunya pembagian ba itu kecek pirgo bandar desa. Bakato sinan malah buyong tamian waden ketua danga bana dan dak lalu di rumah do malam beko dan di rumah ketua saja lalu ba itu keceknya kini. Itulah kato malah sabananya iyalah sanang lah sehari itu lah di kuburan kaduanya sudah tak kuburan pulang kita etong lah sudah itu hari malam samalam lain. Hari malam malah samalam lain tibolo malam sudah itu
rupanya mela semanjak malam naninyo tuma sabai nanalui hati bertambah sakit juga. Inyo nampane bana melakini ndak na lain lo tampe pane no berang kapirgo bandel desa itu dalam panganannya. Untung bana na malam kini lai sarumah tampe nyo kini samo salaman nyo kaduonyo itu keceknyo sabai nanalui. Hari samalam malam itu naninyo tuma malin sultan barangke sanyo dari rumah bercarito kamande pekasurau la barangke pulo badaninya. Alala tibo mala di rumah tuma pirgo bandel desa. Satu inyo tibo nandi sinan hari kanala tengah malam samu setampe kaduonyo hari malam murang labi lalu. Ndak tentu saja malam malin sultan masuk ke dalam kamarnya. Satu tibo di dalam kamarnya aso bana di malin sultan. Inyo tibo meladake pirgo bandel desa. Satu inyo tibo di sinan nyo jagoan bana baelo elo. Satu nyo asuk tangannya pirgo tadi takajui inyo melakini. Inyo bakau kata layang bana. Sadang telayang bana badaninyo ba itu katonyo kini satu tampak malahnya kini jale sakali nyo malin sultan tapaki pirgo tu tadi tasinta pulo sitamiang satu nampak inyo tu kini. Iyo iko koma ketua nampi malam tadi membunuh ambo. Yo inyo tuma malin sultan satu tadanga macam itu malompe turun kaduonyo. Satu malompe turun kaduonyo nyokaja sajo di malin sultan tumala Tuhan menggaraan kagunung tampe pembunuhan dia. Kagunung tampe mela pembunuhan di sinan bana mela nyopai lari kasinan mela badaninyo rupanya pirgo bandel desa. Satu tibonyo di puncak gunung memana meminta ampun onde dangakan le malin sultan ambo najan kadibunuh. Sadang keninyo melale malin sultan naninyo kini lah nyato pulo mato merah lah hijau kini menjadi sekali bantunya tu masa bainan lalu. Satu inyo malah jadi coy itu pukula panjang masa itu naninyo pirgo kaduonyo menyara diri masa itu mati terakhir pirgo bandel desa mati lainnya. Oh kaampe